Awor, señor Delanoy, pa loke ta trata e studiantenan di UOC, manera bo mes a bisa i nos sa ta un un bèrdat, un un realidat amarga ta ku bo ta sinta un ratu dilanti di e e pantaya ei i ha bon por sigui mas. Kiko bosan ta hasi pa tene e smak den e studiante ei pa e sigui ku su lèsnan? Anto kon bosan a eksperensi'é? E ta tin un kaida? Kon e ta ta? Sí, wak. Lokual nos a hasi, nos a, nos modelo didáktiko ku nos usa ta a enfatisá tin bastante ku ta aktiverende leervorm. Ke mi dado momento ku bo ta duna un parti di e teoria ku bo tin ku hasi si bo laga e studiante mes bai eksplorá. Por ehèmpel nos usa blackboard, nan tin breakout sessions nan ke mindi den e programa online ei bo ta partié den grupo kaminda ku nan ku nan ta bai interaktá ku otro. Anto era di mes ora nan ta interaktá ku otro, esun a subi Facebook wak tipo añadí na konosementu, esun a subi YouTube, esun a subi internet i kos. Kende bo ta train nan kon nan ta haña un source ku ta ku ta responsabel i bálido pa nan usa, anto einan bo ta haña interakshon, e leerproces ta kuminsá. Ke men di aparte ku e dosente ta doseer, bo ta e aktivera di leervorm ta pone e studiante mes ta muchu mas aktivo. Ya. E e einan nos ta ripará ku. Tòg wèl bo ta tene nan atenshon na e klas. Ke miri kon e ta bai den práktika. Un lès ta kuminsá por ehèmpel tres or. Bo a duna bo parti, bo ta hinka nan den breakouts, nan ta bai hori nan ku nan ta bai stui. Despues despues un meia ora òf kuart di ora nan ta bin bèk. Anto kada grupo ta presentá pa otro ki nan a hasi. Anto e tema di enseña, e meta ku bo tin komo dosente i nan ta wòrdu getoetst na momento ku nan ta duna nan feedback riba dje. Anto despues bo duna un par ehersisio pa next time nos ban bespreek nan. Ke men di, ke a pasa? El a bai un desaroyo kaminda ku bo forma didáktiko bo a adaptá i tambe nos dosentenan akinan a e training spesífiko kon bo ta deal ku e situashon aki. So, nos si a weta ku e situashon di covid aki lo a sigui perdurá un par di tempu mas. Ke men bosan studiantenan no a kai atras? Nos studiantenan esunnan ku tin device na kas, esunnan ku a logra un device ku tio of tanchi, esei no a kai atras. Awor aki toevallig nos bezig tambe sierto aplikashonnan kaminda ku nan usa nan smartphone tambe pa haña lès ku ta fasilitá e proseso tin mas tantu. Lokual ta e challenge, esei mi ta bisa si, e challenge si pa hopi studiante ainda ta nos eksamennan. Dikon? Pasobra pa eksamen nos usa un sistema proctoring. Dor ku eksamen tuma lugá na kas, anto e tin un sistema kaminda ku e computer ta bo surviant. En su dado momento ora e studiante start e test ei, e sistema mes ta lock e computer, e ta bota e camera tambe pa wak kiko e studiante ta hasi. Dus tur kos ta wòrdu controla electronicamente. Pero ki ta pasa? E kondishon básiko pa sukses di un sistema asina ta bo ligeresa di bo internet i konfiabilidat di bo internet. Pasobra ki ta pasa? Ora bon, si e toets ta den un ora i mei òf dos ora, anto si e internet ta tarda, Ke men di ta nifiká esun ku ta moni e sistema ku ta monitor tambe ta keda tarda òf e toets ta hèn òf studiante mester log in di nobo esei ta challenge. Ke men di aña pasá na binti binti nos haña nos dado momento ta habri parsialmente pa toets akinan pasobra e studiante ku tin problema e aña aki des ku e situashon awor aki tin studiante ku ta den toets awor aki e ta kedando bon te ainda manera mas efikás. Tin ta bin kita mes bin hasi e toets òf? Ainda no pero na momento ki e Nos ta usa, nos ta bai usa esei si komo un par di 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 alternativa, pasobra tin algun, toevallig ayer mi bai ku un dekano, e ta bisa mi ku algun studiante a duna indikashon kaba ku e proctoring no ta sekera na kas. Ke mende wòrdu ku nos ta bai ku nos ta bai reprogramá sierto tentamennan di modo ku nan por bin usa esei, usando si e sistema pero pasobra a base di igualdat no, dus nan ta bai den computer room. Anto nan ta bai traha tur seri. Sí, nos bai purba así awor aki. Wak kon ta bai. Sí, sí. Aña pasá tabatin gruponan ku no por a bai, studiantenan por a bai sigui nan estudio afó. Esei a pone ku boso a haña mas aplikashon di studiante? Sí, pa straño ku ta parse no, e kandidat di aña pasá ta mes ku otro aña. Dus nos tur komo komo enseñansa tersiario na Kòrsou, dus tantu nos komo UDC ku e otronan, ku ICUC, a prepará ku un fluho di studiante mas lo ke di Kòrsou. Dor ku ta tin kabina ta será, Merka ta será, Hulanda difísil, ki tipo di kos así. Pero tòg hopi studiante skohe tòg pa bai afó, pa unu kisas nan e motibu ku nan estudio ku nan no ta wòrdu duna na Kòrsou akinan òf ya nan tin nan motibu pasobra nan kis bai afó. Anto dus e kandidat ku bin serka USA ta igual. Lokual si ku nos a desaroyá esei ta un programa pre-akadémiko. Nos yama e UPAP, ta University of Curaçao Pre-Academic Program. Ta nifiká dus hopi be e gap entre studiante ora e kaba enseñansa sekundario pa bai enseñansa tersiario òf òf akadémiko òf hbo, e gap ta hopi grandi. Pa kambia fo'i alumno pa bira studiante e gap e ta grandísimo i hopi bia nos ta balotá e kambio ei. Fuera di esei tin e faktor kaminda ku ora e studiante bai afó e shòk kultural ta inkreibel. Wak, anto ki ta pasa ora ku e situashon di covid e studiante bai afó? Ora bon señora Diaz, nos aki nan a acostumbrá, bo ta weta bo mama tur dia, bo ta tanchi tur dia, bisiña sa ya ku mama kushina bonchi, ki tipo di kos. Keme tur hende sa algu di otro. Awor ku bo bai afó den situashon di covid, kaminda bo ta den un kamber ku ta shete hoog òf diesun hoog, e kamber ta tres i mei bai tres i mei, anto nunka bo bida bo a enseñansa akadémiko, keme di kaminda ku bo ta haña doser, anto bo ta haña ku werkcolleges. Ken bo sa ta kiko e ta pasobra na havo vio ta 30 mucha ku santa den estudiante den klas anto bo ta konosé e dosente bai nan dus awor aki e estudiante ta riba su so ke e palabra isolashon ta algo inkribel ke mi estudiante ta eksperensiando anto tur e kosnan ei nos ta traha den e programa ku nos ta ofresé na esunnan ku a disidi tòg na ultimo ora pa keda Kòrsou òf esunnan ku no por bai Merka. Ke men nos a hinka tur ke men e studiante awor ku a kaba seka e e pre-academic program seka nos aki ta bon ekipá awor ki realmente pa bai unda ke ke rònt mundu. I ta pasa nan ta bisa bo si pero e e opleiding ta kuater aña si un bes e kos ta dura sinku aña pero nan ta olbida un kos e e rate di sukses ta muchu mas altu pasobra bo ta muchu mas kapasitá pa hasi e kos. Atrobe mi ta enfatisá no e e e e transferensia fo'i un alumno pa un studiante ta algu inkreibel, e kos ta grandísimo. Tempu tabata on site mes no, makina bo den un klas kaminda tin binti, trinta, kuarenta mucha máksimo na Kòrsou. Bo ta drenta, bo ta bai studia bedrijfskunde por ehèmpel na Groningen òf na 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 Erasmus. Bo ta drenta un oula kaminda ta 1100 studiante tin. Na Kòrsou aki tur hende ta konosé bo komo Sandra. Ya, of ora nos bai casa nos bai huntu, ke tipo kos, of nos soporta den weekend. I nan ta un numero bo ta. Asta ora bo traha bo examen, ta un numero bo tin. Ke men di, un mucha ku a sali for un protected environment, di kaminda ke sa precies ora dor nos colegio of su mail of of Stuyvesant kaminda ku ta un un ambiente ègt será, ta bai un suidat akadémiko. Kaminda ku bo move di un punta pa un punta ya kaba ta meia ora. Anto e ta rena den un kultura ku e no konosé, e mes tin kushiná, bibando riba su so, e ta siña papia un idioma ku e no konosé, no ta su idioma di materno, anto e manera di duna lès ta kompletamente otro. Ta pa e motibu ei nos na Kòrsou nos tin e kabes sigui den santu, nos no ta krítiko genoeg pa bisa ki nos resultado di studiantenan ku bai afó ta. Ora bon, mi no ta bisa ku studiantenan no tin ku bai afó, mi ta bisa si. Un studiante di bai afó mester ta bon prepará, vooral di situashon di covid aki. Anto nos kinan komo Universidat di Kòrsou ta weta komo a base di eksperensia ku studiantenan ku hasi nan bachelor serka nos akinan, despues bai hasi nan master na Hulanda òf na Merka òf na den region ta pasa nan master fasilísimo. Paso e fundeshi solido, e transferensia di alumno pa studiante a tuma lugá kaminda e studiante por a kop kuné. Anto esei ora e bai afó riba su mes ta. I den temporada di covid aki ta pió pasobra einan ta total isolá bo ta anto bo tin ku bai adaptá den bo mes ku bo mes. Esei ta e challenge. Awor e pre-akadémiko ku boso pre-universitario pre-akadémiko ku boso a kuminsá kuné, boso ta bai sigui kuné? Boso ta bai kontinuá? Sí, esei ta intenshon. Kaminda e feedback tambe ku nos a evaluá awor ku e studiantenan pasobra e ta partí den dos parti. Un parti genériko, ke meni bo ta haña kos manera abilidatnan di siglo 21, bo ta haña kos ku argumentá i defendé sali pa bo derechinan, bo ta haña dominio di idioma, bo ta haña kosnan genériko, general, anto bo ta haña algu spesífiko ku den materia ku studiante ke bai studia. E den fase nan ta den awoki. E feedback ku nos haña si ku studiantenan wor ki ta algu mas positivo i nan mes a pidi ku nan mes a bisa ku e kos ki hasi nan muchu mas fuerte i kla pa bai. Anto nos tin tambe algun ku a bai kaba pasobra tin tin ku a bai a kuminsá na yanüari òf na febrüari nan kuminsá nan enseñansa afó. Anto nan ta bisa bo ku danki nos ta haña tur e feedbacknan bèk bisa danki pasobra nan ta muchu mas. Sinti nan muchu mas kómodo, muchu mas pará riba nan pia, kaminda ku nan por deal ku e desafionan di e komunidat ku nan bai biba den dje. Anto esei ta masha bunita mes pa nos tende. Anto p'esei nos ta informando awor aki tambe den enseñansa sekundario nan kaminda ku laga bo yu bin prepará serka nos e e e e programa pre-akadémiko pasobra e no ta pèrdè, al kontrario e ta gana. Pasobra ta un programa pará riba su kurpa, anto e ta kuminsá ku su opleiding, ke tin abilidat pa hasi kosnan, e ta kaba su opleiding nominal tòg. Ke men di, no loke kaminda bo ta e hopi dura bo shete, ocho aña òf ta keda kambia studi, kambia studi, kambia studi. No, aki dan den nos programa bo ta haña formashon, pero bo ta haña tambe informashon riba e kontenido di e opleiding ku bo ta bai studia. Anto esei ta bira, esei ta bira e parti fuerte. Anto algun a bisa ku e kos dje suksesful awor aki ku m'a papia, segun mi ta, algun dos, tres siman pasá, ku e presidente di universidat i hogeschool di Hulanda. A base di nan, so nan tambe sinti Hulanda ku e problema ki nan ta hasi ku nos studiantenan ku ta bichi aki banda ku no por volg e programanan ku ta baha nan sifranan di rendimentu. Anto el a bisa mi, ma tende boso ta bezig ku tal i tal kos. Mi di kuné, si nos ta bezig kuné. E di ku mi, e lokual ku nos ta ripará ta binti nan bèrdat ta mas mihó. What if si nos bon traha huntu, bosnan ora ta ofresé bosnan, nos ofresé bosnan, nos ta nos ta stem e programanan ku otro af, di modo ku e studiante ora ta haña un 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 transferensia muchu mas smooth. Anto riba esei nos trahando ora ki base. Si.